Jangan dilemes-lemesin puasa. Sama puasa mau wajar kalau ngantuk begini, Eman. Mendingan beli dagangan saya buat itu. Enggak, gue lagi bosen makan roti ya. Bukannya roti, gimana sih? Nih, saya lagi bantu jualin waker. Murah, cuman 50.000. Ini bisa bantu. Nggak kesiangan sahur, ya kan? Bener. Waktunya tepat. Makanan-makanan yang mengandung penyakit. Menarik juga nih. Lagi bacaan apaan lo? Baca, nulis. Ah, gue liat lu baca. Lu gak ngeliat apa muka gue lagi pucet gini? Puasa, gue lemes. Ini lu dengerin ya, gue baru baca. Makanan yang gulanya terlalu tinggi itu katanya bisa menyebabkan diabetes. Terus katanya makanan-makanan yang berlemak tinggi bisa menyebabkan kolesterol. Itu serem amat penyakit, timbang makan doang jadi ribet banget namanya. Orang dulu mah perasaan makan apa-apa sehat aja ya. Ya, makannya ganyong dulu mah. Mau pesen apa, Mas? Tolong siapin 2 soto Betawi dibungkus ya. Sabar ya, saya mau ambil dulu makanannya ya. Kenapa? Ada dengar suara nggak? Apa suara genset? Nggak pakai genset di warung ini. Tapi suara apaan ya? Aneh banget suaranya, Mas. Iya, saya juga dengar. Sebentar ya, saya cek dulu ya. Sabar ya, Mas. Pak. Suara apaan ya? Apa sih? Hah, itu dia tuh. Udah tidurnya pules banget. Aduh, puasa sih puasa. Mana suara genset ya? Waduh, ternyata dari sini tuh suara gensetnya. Aduh. Po, Mas. Po. Bangun, Pak. Kebret nih. Maaf, Po, Mas. Ah, sabar dah ah. Ngagetin gua terus. Kalau gua kaget endet, siapa yang mau tanggung jawab, ha? Bukan begitu, Po Omas. Suara ngorok Po Omas kenceng banget. Sampai Monas kedengeran. Siapa yang ngorok? Ya, nggak percaya emangnya. Ya jelas aja Empok nggak tahu. Yang bangun yang tahu kalau Empok ngorok. Lalu lemes. Kalau emang bener-bener gua ngorok, lu rekam, videoin. Jadi gua yakin, gua percaya kalau gua ngorok tidurnya. Tuh. Videoin. Iya. Sabar. Alma. Waalaikumsalam. Bang Rian, Ya. Ayo. Saya bawa roti baru, bagus. Mau nggak? Maaf nih Pak Iman, saya kagak mau makan roti dulu ya. Nggak apa-apa. Tahu nggak? Sekarang saya mau nawarin, nih bantuin saudara saya. Jualan jam maker. Lumayan buat puasa, bangunin orang sahur. Iya nih, penting nih. Daripada lu ntar kalau sahur kesiangan, kalau pakai ginian bisa kagak kesiangan. Lah kagak lah, gue makan pakai handphone. Alarmnya lebih kenceng, menggelegar. Masa sih, coba saya dengerin dah. Jangan sekarang, HP Ayu lagi lobet ini, Pak Iman. Tuh, itu kelemahannya. Kalau itu kan perlu dincas dulu. Cas. Tinggal cocokin, jam berapa mau bangun langsung bunyi ya keren. Udah beli udah. Murah, 50.000. Ambil 2 nih. 150. Udah mahal dong. Bayarnya ntar aja dah, habis Ya. lebaran ya. Lu pelit amat sih, 2 sama gua tuh. Iya, udah ini udah. Barang yang udah dipegang mesti kebeli. Itu mah namanya maksa, Pak Iman. Enggak juga, Mbak Ayu. Mbak Ayu kan Nggak segini-gininya lah. Ya iya. Mbak, lah. Yang apa nyampenya duit saya? Kembali tuh besok akhir bulan 20.000. Apaan 2 kurang 50 juga bisa. Makasih ya. Laris manis. Kemari lagi. Mau bingung tuh orang. Jualan apa aja dia mah? Tahu apaan aja dijual. Gue rasa bentar lagi perut yang dijual. Ah, gue jadi beduk. Nah, ini. Be, alah selesai. Be, alah selesai belum? Woi, halo. Nah, soalnya gue juga bisa banget ngolah. Gue juga dulu kan gue kerja di material. Kerja di material masa? Ngapain lo? Sudah selesai belum? Tunggulan ngapain lo? Apa gue masak sendiri? Sini lo. Ya. Kalau puasa harus makan yang berlemak-lemak. Yang enak-enak maksudnya. Enak-enak. Berlemak-lemak makan tuh. Gua mah sukaan gua tunjang. Be, itu teleponnya bunyi. Bahaya. Ya si Tony. Teleponnya bunyi. Telepon bunyi. Bakal apa sih minta duit mulu? Salah apa boleh? Ah, ini nih, tuh. Salah apa boleh? Ah. Bisa nggak angkatnya? Mati lah. Itu pas bunyi orang Bunyi. Halo, Beh. Ayu pengen ngingetin. Ntar Babe buka, jangan makanan yang sembarangan ya. Jangan makan yang manis-manis. Ingat kolesterol tinggi. Kagak mau kan cepet-cepet? Cepet-cepet sakit maksudnya. Ya, jaga kesehatan. Awas. Dah, Assalamualaikum. Babe lu ngingetin mulu, gue ingetin apa? Jangan ngomong mulu, ah, pulsa gua habis. Tuh, denger nggak lo? Iya denger lah. Kalau saya mah denger. Jangan makan yang lemak-lemak. Oh, tunjang apa lagi? Bapak ini sudah tua, umurnya sudah banyak. Nanti stroke pula kan? Mendingan stroke daripada sekijang mah. Bukan itu maksudnya. Apa tuh? Kalau itu mah stroke. Mas Tiki, Rati. Ya ampun. Puasa-puasa tidur. Hei, bangun. Mas Tiki, tahu nggak? Jangan dilemes-lemesin puasa. Oh, Emang puasa mah wajar kalau ngantuk begini, Eman. Mendingan beli dagangan saya buat itu. Enggak, ah. Gue lagi bosen makan roti ya. Bukannya roti, gimana sih? Nih, saya lagi bantu jualin waker. Murah, cuman 50.000. Ini bisa bantu. Nggak kesiangan sahur, ya kan? Bener. Waktunya tepat. Mau apa sholat subuh juga nggak kesiangan, gampang. Cakep bener tukang roti, bener-bener. Ini yang gue butuhkan ini, Iya, jam waker kayak gini. Berapa duit ini? Cuma 50.000. Gue pakai sebulan 50.000. Wah, sip. Sip udah kalau gue mau seneng banget ini. Iya. Emang dari kemarin gue nyari Kang Waker ini. Lah iya Mas ini jadi kan nggak kesiangan, sip. Beres pokoknya. 50.000. Laris manis, sip. Iya. Apa lagi? Bayar parkir. Mas itu kelewatan banget, nggak mau rugi. Bayar parkir. Emang gerobak lu nggak pakai roda? Pakai roda nggak? Ya, pakai roda. Bayar. Semua yang beroda sini gue bayar pokoknya. Nggak mau ini amat sih orang. Nih. Ah, gitu dong. Udah. Aku dalam ya. Ya. Jadi. Assalamualaikum. Roti, roti. Hehe. Pak Mas. Pak Mas. Aduh. Hehe. Waduh, Bang Eman tumben. Ke dalam, biasanya di luar aja sono. Tenang aja, Po. Ada apa gerangan tiba-tiba? Pulang kampung nih, buktinya. Bukan pulang kampung. Mas Sabar. Tukang roti, tumben ya. Nah, iya makanya emang ngapain dia masuk ke dalam? Mana tahu saya. Saya mau bantu saudara saya, mau jual ini. Sampingan bisnisnya, Po. Apaan aja dia mah ya, jadi Iya. duit ya. Eh? Nah, Apaan tuh? Ini waker. Pegang dulu. Maksudnya apa sih waker? Ya. Lah, ini alat bantu. Di bulan Ramadan ini kita butuh ini. Berapa duit? 50.000 doang. Oh, kalau di luar-luar mah 150. Ini bagus banget jam wakernya. Berhubung sabar itu orangnya sabar. Oleh karena itu maka mohon maaf sabar nggak beli. Tapi bagus nih ya. Ya, tinggal Oh, cek kagak doang. bagus tau sendiri loh, gua nggak mau. Diki kayak aja gitu. beli. Diki beli? Iya. Wah, lah yang beli Diki beli tuh. Iya, makanya mpok beli kalau begitu. Kalau nggak tuh bilangin tuh si Buyung juga masih Ngatmo ya. Jangan Iya. banyakan ngomong, mana duitnya? Ya ilah, emang lu mau kemana sih? Takut banget gua kagak bayar. Nih, gocap kan? Tuh, Sip. tuh kurang baik bagaimana gua mah? Laris Awas manis. nih. Aduh. Aki-aki mending kalau bener dibilangin. Aduh, lawan lagi repot banget pokoknya. Yuk. Apa? Pak Muncli ajakin ketemu no. Kapan? Sekarang, mas besok. Di mana? Warung Babe. Ya udah. Ya udah apaan belum? Ngapa sih rumahnya ribet banget main handphone? Ini lagi ngabarin orang-orang sono restoran.